Syarikaham nahi tangnai khazani taku bukuk okra sakra tei kusu jatanano hamaya faro tei khaka hamya faro tini Facebook live faimani samung mungni nangjagi sokpaika number 1 hingga khana TBSC bai tuiduljak kok borok exam tongo ke norok saimano je saimani simino kok borok exam roman script bai suimani no tuye kebeng bung phai sokoi mani ge abono tuye saimani simi kabang ma andolon rok unglaika suilaika বিভিন্ন ডিপার্টমেন্ট থাঙ্গিনাই চিনি কক जों সাউইকা হাইফানো CBSE ni পরীক্ষণ জরাও जों নুখা কোনো এক্সামিনেশন সেন্টার কক বরক সায়া বসংনি বরগ্রক যারা ডিউটি খালাইনাই বরক চিনি সারারক ন সিগরি সগরক খালাयो কোনো জায়গা হঙাকে বংনি সাগাও কাইসা mental pressure khiklayo haifano abo belon kaisa positive sign hini chung sai mano je CBSE ni 12 no exam ni jorabo near about 40 to 45% answer sheet ba answer paper able roman script beni suijaka abo chini kaplai ungmani kaisa marin hini chung ramai mano ngay CBSE ni no madhyamik ni porikhan jarao abo taisa bangmani nukjakha ngay orono sijago je once again nai bokrok khasang khlai samung tanglai ka ngay chung mano khlai mano chung buku ba simi kok borong bagai roman script sano humabe ingya abno samungo bo जों translate khlaima phunugo gitabu taklai bisio khnabo Tripura Board of Secondary Education by tuiduljak je porikha tongo khnabo kok borok subject Okay, take is okay. Baskang ni 7th, kana 4th, take is okay 7th. Okay, ani koi mung tong nai, jato examination dinai chini sikli serai konai rong ni thani. Narok kono kiri koro tang di, narok roman script by suinani easing zakang okay suidi. Bangla script by suinani musung zakka ke ba suidi phiaba kebo bai dagi jagai kebo bai pressure jagai buini musung tei suithani narok ta thangri nongni musung tei suithani narok suidi or kuno warna kri kuno kirina kri tambagai hingai bo suithai bai ani kogno ang suinai abo kebo dagi miya abo ani musung tei seung nai Tarmane chini kogno jung tama suithebe shune aba chini mojung tse chini morji bui kebo waro sakana simi sinklobi ri mi abna chung ma sithai abna chung krak klai marom thai kokhai arose okay khna 4th March tei buskangni 7th March o salnui ang koinai chini je guardian rok tongo tai language activist jara tongnai rok kok borongna hamjangnai suinai khainai norok jotono jani ganani je muko tongo exam center tongo
exam center gana thangai zerarno fun ready bungno mental boost up khledi borok jate kiria correct lai sui mano amtekle no borok no joto no sing fun mari nai okay tabuk narok yang share khlena musuma hangkai ang thangnai 24 tei 25 sal nui Karbi Anglongo thangai feika difu ganani kaisa kami aro Karbi Anglong je tongnai Karbi borongni kaisa motha tongo borongni aroni literature rongno tui samung tangnai Karbi Lamet Amei o mothani bumung Nike bongni 32nd biennial conference aras ungoi tongmani aro manjage feika aroni borok bai malaika aroni wanse kurung sui kurung borok bai asuge koglam salaika ga aro tam nukha male jinoro jung tabuk je situation face khlai tongo aro bo same situation borok face khlai tongo bamdik lai ngakai Karbi Lamet Amei ije motha o motha 1978 ni simino borok aro chong laika je Karbi je Shumani khaimani abajo to Roman script bai nong nahi nei inge afroni simino borok Roman script bai suinani chengkha tau bo suinu tongo inge taibo saimanka jinoro tabuk kok borok class 1 ni simi MA class 0 prungjama hai tei PhD program bo hapka amtino bongnero bo class 1 ni simi class 12 jora as a language subject Karbi kok furungjagai tongo tei borok suimani bo Roman script ben suilayo getak lai to tabuk March mas Gathanai January mas jora mane semanni bisiwo Laithanai bisiwo bornero total 27 bijap katal no hoka hinai bornero ni je general secretary tongme takle bo general secretary liya Joy Singh Togbi bo bai koglam salai pro bo saka bornero bisiburum no bijap katal no hoito ngete kisa wana masingja information bo anurika bo information rimah ngakai hatan hinai kharaksa borok tongmani kufusa bonoro samutami tongmani okay 1837 no Karbi kokbai newspaper no hokapu tabu gabo kuriha haifano northeast ni northeast ro sajangnai je kok rok tongo dal bidal bosongni borok je kok sane rok tongo aborok no naikha kai nukjago je newspaper nokhmani no jung mogol kai kai Karbi kok bai karingjama newspaper no janglai kasam kuk jung hinai mano 1837 ni joran sini kai ayang faising nahat ka kai Karbi ni je tabuk literature ngui tongo abo asuk bedek bu prasaharia ko obosung semanka borok besusaka ngakai Karbi rok besusaka ngakai jini kok borok ni je kok rubai ni je dal bidal bedek tongo o bedek rogo jini air money jug money tor money kai jung onek se kebang ngakai abono kono warnan kri jung soi lamani himi tonglayo taklani bisio bo jung nukha tini sak jora 27 to 28 katal bizap nokhoi pekha nge tabuk to March mas sengdrop seko biskango ko ma jora tongkho jung target nai mano bisi brum 50 60 amti khlai 100 jara bizap katal jung kerina bakhak
যদি খাস হতং লাইকা হাঙ্গাকাই যতনো sak tharlaika hangakai jung agui mano ngei aro karbi rok bai male kok sapru borni kongma literature rok borok anoro horka teki jo wana ma singja pon oro nukha ngei karbi kogni boroni je tamna bano pureness soi karbi kok thai rok no borok belai khlai sak nangai muthangoi tonio chinoro jung maya hanga kaino kok thai maya hanga kaino bangla kok thai dawai ribo english kok thai dawai ribo hindi kok thai dawai ribo chini sak ni kok thai tongphano abono jung khibiwoi taikun dofani taikun bosongni kok thai rok jung naharo ingke karbi rok ni thani nugui manile borok bogni sak ni kok thai rok belai khle borom ribo belai khle borom ribo ingke abo jung brongni thani surung thai ingke aro jung sogoi puru nungkoni simbi chini no tapna bono sister language gado tabok Nehu University ni je Tura campus tongo Tura campus ni sini burima khorong ni Professor Femelin tai Barbara borok koni bo sogoi kya gai borok bai bo koklam salai kya gai borok bai kok sate moti nukjakha je karbi rok ni o je sak ni kok thai rok no borok romoi na rok mani borong rioi na rok mani abono mathangoi na rok mani tei aboni lexical extension khlai nai bini je meaning tong mani o meaning no phuarei tlang mani abo borok je lamadi khlai tongo abo belai no wana jakha borok bo kok sate borok go saka je phona Jiningaro literature suipurule jungle kok thai rutuge maya hanga kene English rok thepalayo motudro khlailayo chini bosurung na tongo iki obono chini gana gini o tongnai tai kubun bosong rok bongni sak ni kok no bongni sak ni hukumu no bongni sak ni kok rubai aborong muthangoi na bagoi je lama romo aborong jung jora bo sini lainan nango saimanan nango saiman ka hanga kaise je exchange of information amti ro ungkha hanga kaise jungbo katal idea rok katal wansuk marok chin beskang pai sok payo jungbo saimano gai buibo chinthani surungoi mano gai aro Maggie Katharpi assistant professor bo simani kaisa article ni dupasang no porwi khnari wano tambage hinke chin bisingo kwbangma borok podri pod kogrok wansuk layo baksa salayo je sak ni script nahaka snamai nakha kai tamo chini to kolma hinai sikango kaisa script tung mani ge abono yasa khakai abono taisa madang phiga kai tamu amti rogo baksa sabi tung nikai nairi kaisa kubun bosong bai phinklub jakmani singklub jakmani je mani abo to north east to jung joto jaga unnogo chinorobo jung tama suithai bai chin kok borno suinai abono tui jung bokhorok sajakmani silai kubun bosongni borok se bokhorok sajago chinslai 10 se bokhorok sajago gei kogon jiben kok thai thija tongo maher che masir dorot beshi hinme mahe bumani silai botoi jukse wana jangma kabang kai ba दाल में कुछ काला है जो बुझिना नांगौ गei ani bosongni
kokthai ani mani kokthai ang tama suite be sui nei suia abono tui to jong wana nai no phiaba an islai bui tai bu bisi wana oi phonu ka ha kele abole kisa tamna bano o wana mani unglogo tai kun wan sumar tong na hini jong ma khakau okay abono no cultural hegemony hini jong sawi mano ke north east sini je bukung bararong ni je kogrok tong mani beba kogrok nu jora kaisabo wan je shi thebe chang mani jum se mano ang sekango masaka garo borogo wan je shi thebe ne borong ni shui mung chang mani okay kashi borogo wan je shi thebe ne bung ni shui mung chang mani dimasa aborogo wan je shi thebe bung ni shui mung chang mani getabok je karbi mani borogo ohomia shui thebe bung ni shui mung chang mani phiaba jora kaisao phaye borok jotono je prunukha je wan je shi thebe jani jani kogni je main je features rok tong mani innate je character rok tong mani aborok phaisugia khorang joto phaisugia tarpore tonal variation tong mani aborok phaisugia sound bo joto phaisugia aborok ne turuk roman script bakak shenani chengkha ge aro mani mungui tong abjong kija ma bujire nei number 1 hanga ke north east je bosong rok tongo mainly jung sanai coach ke yango ohom tai ohom dimasa tibrasa mogli te jointia khashi jointia morong kha jora kaisa belai powerful tongmani sikon state fana belai powerful tongmani ge aboni phatara ta kisi tamka arakano mogra jaroni ge 12th century ni simi north east ni history no jongkija ekrege na kan kai nugo jora kaisa bo o je tam o korok state rock belai powerful tongmani ge 12th century ni ulo kai borong nero je administrative system o fata ni bororo pai hamna ni jangkha tambaga hamna ni jangkha mangkogle je bangla hawo je jarawo Ikhtiyaruddin Bakhtiyar Khilji bo je jaro happai bangla ni paithak je ojarani je raja tongmani Lakhon Sen bono mechen mane ulo aroni je political power borongni thani thangka thururongni thani thangka ge o jarao bangla hawo je bamon sa tongnai rok sui kurung rok tongnai rok borok aroni kharbaika yang thangai nai baksa kochi raja ne ro thangai unko nawika asri nawika baksa ohomia o ohom raja ne ro thanga asri nawika baksa chini hawo sokpaika baksa dimasa raja ne ro sogoika yango arakan jara sogoika manipur bo sogoika kai o jara rungni siminu 12th 13th century ni siminu north east je raja rok tongmani o rajbari rogo kogwanji rok habinani chengo kai Aryanization bo ojaran siminu chengo abo soiseklai nukjagoi tong ge jani suithai tongmani nungkhana tambage hingkai ohomrongni tai ohomrongni to suithai tongo chung semano kaham khlaiye mugli rongni go suithai tongo chung semano hingkai arakani rongni suithai to tongo chung semano hingkai chini bo tongo hini khana mani koloma hini nai tabuk khanao dimasa rongni bo kaisa suithai tongmani phu ge abotoi tabuk research work choloi tongkho
tabu soi kli sai me ko bungni sui thani chehra bomti tongmani tongya ge waisa wisu borok bai malayo kok salayo phone bai যোগাযোগ lai WhatsApp ni bising tiklai information rok exchange lai okay beskang ni bisiro gono chung seman thangan ramde beskang ni 10-12 bosor 10-12 years ni bisingon chung seman thangan bongni aro bomti sui thairok tongmani okay o sui thairok tabuk tai kubun bosongni sui thai bai unko jagai nai tapne bono thai sekja ka hine chung sawi bono okay abo kaisa tamna bono tamne raja ni je raj darbaro sui nai khaina ro kubun bosongni borok phai hapkang kai turuk lai borongni sui thai borongni kok borongni culture aborok turuk lai rajani poribar sekang yasago abno loge rajani poribar rajani nukungni borok yasak manu loge rajani gana geni borok rokbo yasago ulake chung hai je common people tongnai rok borok yasak nan chung abon angka history muti klaino kawangman dofa saksakni kok rok kamajago gechumbo jora kaisebo motoino kok kamajago tongmani 70s ni jorao ngaketo kok borok kamajagno hini chung sawi mano kok borok phatarok salai ragliya buini beskango salaya lasi jakmani hai amti rongo ge chung semano even 78 79 but abone teki just sekang jora danando song danon খুগব খানা জায়গা যে এমবিবি কলেজে বড় ভর্তি হলে বড় ভাই পয়লা হাপাই পুরো চিন বড় ভাই চিন বড় বালে মানুষে কগাঞ্জি বেশি কক সুগলাইও আপনি বড় নেংখা হিনে নাই ও আপনি মাবো কক বড় হাবি থাকা তাবুক সালাই লিয়া বেশি ওকে আমতি খেলেন কাইসা কক বজরাও কমানান নাইও তাইসা রিভাইভ বঙ্গু okay script ni kok sanan thangtani sawo script tongkha hanga kaino jani sui thai tongkha kaino o kok thangai tongnai abde kuno kok kuri script tongphano kok kamai mano baksa borok amti jukti rok ponugo je 8 sirilo hapka hangkaino chini kok borok belai phuar jage thanai belai ernai belai kojuk sagau kanai kok amti ya then script the tong grey nung 8 sirilo hade hapka habia abo kono matter khlaiya jeta matter khlayo okay nini kok bai katal suimung busung no khorito borok rok busuk pore laitong nini kok bai abo se matter khlayo okay aro ang thaching jeta samani Maggie Katharpi bini kaisa article kologma article apni dupasang nogno khnari bano aur saka due to the absence of the corresponding sound or diacritic in Devanagari as well as in Assamese accurately representing the tone of a Karbi word may pose a challenge. There is a potential for the loss of certain sound due to its lack in Devanagari. What is the justification for jeopardizing the prospect of the future generation? Abo belai kok kothung bosaka. Chini kok borogo thangdi phaidi borom amti kok thai rok je tong mani prottekta kok thai ni bini specific tonal structure tong nge tabugang nugoi tong belai khunjo na ngota tabuni younger generation rok jini kok borong ni je tonal structure tong mani bini je specific kaisa tonal structure tong mani o tonal structure no intact as it is narugmaya boroni kok
samani nini English sama hai khlai sabo borok no borok ya borok dok ngi thango ke Hindi ni je tonation Hindi ni tonation ni je style abarok phai thango Bangla ni tonation dok phai thango ke kok borok tabok kok tuma poronai korogo news channel rogo abo khana ka hankai kok borok de pori English de pori na Bangla de pori romoisa mangraya hazalan simi khana ka hankai ke abo chini borok rok tabok younger generation ni borok rok belai khlai mokol mak ai thai khunju mak ai thai chini kok borok no sapru bono kok borok sama hai khlai no ma sanai kok borok samani bini je tonal character tamani o tonal character no as it is matane abno sabainani sabai mani chaya abno corrupt khlai mani chaya ngei te kesang ngei kok thai chini kok borok ni kok thai kobong matong o kok thai ro no tong tu tui jong tai kubon bosong ne kok thai ro goro daseng daseng je kok samani o loina busung truk makagnai hayakai chini kok borok ni je khana thongmung tongmani jini kok borok ni je khurumpui tongmani abon jong romoi man romoi narege manglak truk abok corrupted ngi thane ge arobo bo mani chini jonglai kabang nangkuk manle abo ngakai language consciousness tuguna nango abo chrai fruni simino sago bokrogo dana nango ge bumo bufa hinjang le rok borong bo bongni chrai rok no chrai fruni simino language consciousness dawiri na nango ge aro bosaga Stephen Moore writes about the Thai Ohom language as such. But the presence of the script was not enough to save the spoken language from decline. The same is true of the presence of a powerful army, one that had defeated the great Mughals in the 17th century. Perhaps, in this case, the army was a factor in language loss because at the height of the Ahom kingdom, probably a large majority of the armed forces were non-Thai speaking and the language of army and consequently of a government would have needed to shift to the more widespread Indic language, that is Assamese. Okay, o kok chinorobo nango kok chini sago ki janang phayo bom tekle nang phai male chung kicha uklogo thangka hanga ke chung nugo chini pubagra Bijay Manik ko ni jorabo Dhanno Manik ko tai Bijay Manik ko ni jorabo chini army belen powerful tamani Tripura ni kingdom bo powerful tamani tai chini army bo bele powerful tamani abo apul fazal bai suijak je inko Akbar ni je koroksa inko tamani nobleman tamani bini royal court bini suithania busu Bijay Manik ko ni reference Bijay Manik ni bung khumani chung mano je bini খুব strong kasha army tamani ni dai ke ulo chung study klai mankha je Bijay Manik ko ni jorabo dhattei Dhanno Manik ko ni jorabo chini Tiprasa raja ni army ni bisingo pathan rogbo phaijak tai kubun thuruk rogbo phaijak wanji rogbo phaijak tai kon bosoni bor rogbo phaijak inke apruno chini kokorogo kabangma ai urdu ya actually parsi kokthar chinoro habai thanga tabu aborono jung sinan se belai tugui thango ramdi Rizai kokthai abo parsi kokthai ge parsi o sokai mani bo abo boroni sokai male Arabic kokthani simi sokai mani abo naito kangge jung mano ge tabo Rizai akko borong ni thanga
amteklai chungje ko hamani tahun bono salary English be salary beton mani chinoro baksa baksa borok sawo je salary ni kok borok ba dormai ni samani kana okay poila program bo wansu ka angkhana no dormai ni nei hai phano kaisa confusion to mani okay rutuna chengkha je omo okok the borong sim phaika dormai okay Greek rock drachma hino dam no drachma hino okay drachma bai abo kuno tahun bono kurung mung de tong taibo ekri ko nai kya uloke nai man le abo boron sabai male darmaha ini sim sabai yo darmaha mane tal brumni salary talo besarang di jamni salary abongka darmaha o darmaha ni simini chinoro darmai bhai habe dikhe ke language abato kathang mani hai jung borok muni shuru jerokom kathang hai language ba amteni kathang mani si bo biang ni sini biango thang sogoi biango haboi bo bosongo thango yasak jagoi tai bini bumang bom tekle selaijak bini besak bom tekle selaijak abo rutu ke nakha ke mano ge aban bagino chini kok borogo bo amti khlai tabu pathan army rok tongma ba pathan soldier rok tongma ba chino hapaika ge jora kaisebo wanji bosongni কর্মচারী রোগ রাজ কর্মচারী রোগ ভাই হাবে মানে কে কক wanji ba hapaika ge chini gana gini to yagra yaksi bebak phajingno wanji mangse ka bang ke omti klai wanji kok thai bechino hapaika tabuk hindi phai tongo hindi ba habi tongo english ba habi tongo abo hab nai no abo language ni kaisa character kok solok sok pai nai no hai phano kok solok no yasak mani sekan kok thai thaija sung bokor go mana ro nai abongkha de ok kok solok jungje yasak mani o kok solok no represent khlainai kok thai chini kogo tode tong kri tong ka nga ke aro kok solok no tubi aro dasing nani kuno samung nangya samung se nangya ta abno dasing nan nangya kri hinga jung abno yasagi nanai snamoi nanai inka kok inke tai ahom rogwabo ang kurung laikha tai ahom kok jora kaisa kamai thangmani ahom burunji norok bum khana kana ahom burunji norok collection klai pori ma hakaiba pori di pe aro nugana ahom script abo judano kisa okay o script no borok tesam mathang phinan nai tango upper asamo borongni concentration population ni concentration tango okay school logo phurungna bo chengkha okay abo tinu jotono jani ji bosongni kok no tesam mathang phina bagai jotono sak tharui tonglayo okay abono tabuk chini north east dimasara bo amtenu borok bo boni kok buibe sebjang mang thitu yingui tongmani borok bo haino sak ni bosong ni kok no muthangna bagai kafralai tonglayo jungoro tripura tongnai rok bo kafralai tonglayo ge kaisa common feature le chung nugo je tabu asamo tongnai hingkai assamese rok bai monokjana nai tongo chung oro tongnai rok wanji rok bai monokjana nai tongo ge abo chung belai careful ma tongnai sakthari ma tonglai nai ang okok saya je ani kok no je kok kubun bosong ni kok monong na nai tong borong no nai slenan nangano jolenan nangano amti ya ani kok no ang mathangai naruna nga kai ang tamna bono ari ma khanai kaisa bera marnai pun musuk ni simi tabu muithong bari no mathangai tonna na kai
bera ri nang ya deba ta una de o bera kok thai bo kok borok liya kun kok ni kok solok jaro hape mane ke bera ni kok borok tamung nai na tu ledi phai jung jo tom na tu lei kai dingano tong mani neng khana okay nog ni je bera ri mani jung nogo bera no abno bera na hino okay dimasa ko wele tong kaisa badum hino bro badum ba mane ka wa mane no hino bro ar dum mane to dumjang mane mungkin nanti bro kok thai uwa badum mane ka nog ni bera simia tabuk mitung bari bera no abo badum ni hino bro okay amti klai chini je sister language ni simi kok thai runa sung na hai mano boro rok amti ni klai ka boro kok thai bo jora kaisa bo kamasugun tong mani okay chung kaham kle sai mano boro be chung gadalla ei samurok tanglai mani tong ba sai mangka boro rok bo ko ma kok thai kok borong simi tlang mani borong ni musamong ni musamong kok thai se bong norok kri kamajak mani si getau musa kok thai borok chin norok simi tlang thangka kok dimasaru ni kok he tong bai hino borok kai dimasaru ni ke bai musaman no borok bai dima mane dimasaru ni musamu mane borok musamu mahita dimasaru ni musamu ko bai dima ngichung kai chini kai borok musamu amti kata okay amti no single sister language ba boro dimasa kok borok tei tiwa o kok thai bring ka chung belai gana nglai jak chung salai mam basuk balu ya ko bini kok thai chung yasage mana chin kok thai borok yasage mano amti khlai ka hanga ke chung taisha chini bisingo je salai mung tongan o salai mano chung taisha sampari mano ganari mano hai ni masuk okay kawang mo borok oro kurung leka orange de burma kun pansi ya kanon de burma nai tango sanjit de burma nai tango সুমন দেবনাথ ভাই আপনাকে অনেক ধন্যবাদ সুশান্ত দেববর্মা আচ্ছা মার্ক রোমান স্ক্রিপ্ট বাই ইংলিশ সুইরাইদা তেই কক বর্গনি বাগै সুইরাইदा फेरलाय मुं दं मानो किसा स्राय ख्लै सावै खोनारो दै ओके orthography फेरलाय मुं दं मानो मार्क खोनायदो दं नन बेलेगलिनो हामबाय नायदि tabuk roman script to english robo yasak english robo yasak sunggo tabuk yasak itu piaba bobo letter nanglo nangya abo deciding go poila ongkai to kok ni kaisa language bobo phoneme tong ya abro segang na to kering na nago nika o na to nani samung to khlaijagai peikha chinoro nadi baksa borok ni thani confusion tongo borok phai de hin chabo nadi ph te kesakai f khanai tongra rok no ang serai klan sana musung chini kok borogo f kuri f ngakai abo dentolabial sound f fimfuno idi nene bua tai khukchi f mane sakane bua tai tolane khukchi kasartui nokbar nokok angkache f sound sopayo jeman flower chung flower hiya chung flower chino fall chino father hino okay बांग्लाओ बो ओ साउंड करी बांग्लाओ के फो अबोंखा बाइलेबियल चिन कक बरक नि जे फो तंगन अबो बाइलेबियल बागैनो कक बरक एफ
je letter tongoni abo nangya ge amti z o letter wachini kari x o letter chini nangya o sound chini kok boro kuri ge aborok to sujak tongo salajak tongo ge orthography o thangka ngakai abokai kok thaisa kai motusi bukhuk bai sajak kok je jorabo written form o thangpuru ngakena bo standardization khlena nango ge standardization o tlangnan thangpuru ngakeno kok rok banglayo tambage hingke dialect to kabang matongo joto language no dialect to every 5 kilometer every 7 kilometer kok samungni je style tarpore tonation abrok slai jagai thango ke chini kok borogo bo amtei dialect kabang matong baksa kai sao je deborma rongni dialect kaisa nang kana hine haya to deborma title jara sigi tong borongni bisingo se ang je nongban hingga kai dialectical difference belaino tong bango almost 6 to 7 dialects tong tabo daspa rongni dialects juda daspa dialect boro manthok na kai tabo koila shohor tei komolpur ni daspa dialect bai komolpur ni daspa dialect se pherlayo mojamo pherlayo abnolo beri dialect ngai rono lo ro amteluk salayo rupini rongni bo ang je saman ke rono lo ro exchange amting layo sound exchange go ke abnolo jirania belt bo arun dialect kicha phero khoaini dialect kicha phero ke jong sodor uttor ni aruni dialect kicha phero sodor dokkin ni dialect phero ke taw wana masingcha agartala wo 1982-83 ni sini kurung ni borok pai aro nok tangi tongphena ni chengkha baksa busabuti no phurungna bagai nok bararok nawi tongphaika ge moti khlai aro wo kurung ni borok pai sokoi mamba aro katal kaise dialect asai tongo shape nawi tongo ta ge today and tomorrow agartolian dialect hine kaisa kok boroni dialect kaisa asai phainai abo nuhugui to aro daspa dialect ni borogo tongnai sodor south ni tongnai sodor north ni tongnai joto jaga ni bororo tongnai aro jamatia dialect bai salainai boroni kok samung bo hapainai tai chini bisingo tripura title swinai rok boroni bisingo to kabangma dialect tongo ge joto dialect ni borok jaga kurungsa phaisa pai ka ke jogan je jara borok kejeng borok kok salayo exchanging layo o jara kai katal kaisa dialect synthesis ngo abo nungkha jekono language ni character namte katal synthesis ngo kurungsa tong pai ka ke angle khakao kok borok beskango tabuk belai jorak kaham se phai tango lama walala chungsa lama se nuhugangle taklai to kabangma bijap nohoka thajingu nusaka tabo nokhonai kabangma nokhonai tabuk resap mung bo katal resap mung nokhoi tango okay resap mung shine ro resap mung khorang bog nai ro borok bata kicha conscious na nango borok ni thani bo koi mung tong na ni te kicha conscious hani bahai kicha naruk di okay thungnuk tabung ni jorabo thungnuk khlaile mani kicha segang nahi asu unthalia abo tongkhana bini unklogo socio-economical reason rok tongkhana
tabuk borok rok ni yago belai jora kiri pailaya hailaya ke lifestyle bo belai fast ngi thanga chini ke ambagai sekango chung sigla tang jora bo chung kuthum lai rehearsal gri layo thongnuk rok khlai layo tabuk abo kija sekan he thaliya ge abno jaga bo tabuk ramdi short film rok akorok pungmani nogoi tongo abo ka kokse haipano jahaban khlai di samung katal khlai nerok kok thaisya narok bukhau muitu narok thai je chini kok borok no muthangai narung nani samung abo chini se buini ya chung no muthangai manarung nan nangai chung kabang khlai suina nangano porlena nangano ge porlena thangka ha kan kok thaija sopayo je kok borok poroi loi kri poroi loi kri mane boro chimi sopai poroi loi kri imani kok ngakai literature je porinani je kok borok bizab je porinani o loi chrai phang chinis mina danani nango loi khlene nango ge o loi khlene thangka ha ke no tabuk je NEP 2020 ni kok chung masa nai NEP 2020 ni 4 ni 11 je clause tongo je joto bosong ni serai rong no jani mani kok bai primary level joroti ma pore nai ba pore nai se borno mari nai education through mother tongue gechin kok borok bai phurungjak mani jora kaisau chengjak phiaba bisibri bisibani ulo hangka nabo muthagai rijak rijak mani ungklogo tam kano tong hangka drop out belai bangkha ke drop out tam bagai ingman ngakai class 5 ni simi class 6 je jarao kok borok medium ni simi bangla medium o switch over khlaika apru ngakai serai rok mane flawless switch over unglia abo tam bagai flawless switch over unglia hamale je মানে কোর্স কন্টেন্ট যেটা বরক ডিজাইন খাই মানে ও ডিজাইন খাইতানি যে গন্ডগোল নিয়ে বাগিনো তাবো যে বরক রক আং বুং কাই সানানি মুসুংয়া যে বরক রক কক বরক নো মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন হিসেবে চালু খাই না বাকি সাকথানে রক বরক নো জরাও কাইসা ফাই মাসাকা যে kok borok no just language subject hisebe naruna nungtong hine abo belai chalia ojara o samung tangmani tam bagai hake samung tangmani dara seni ni chalia ge am bagai o samung no saya man to saya ble ge abono tabuk nene NEP 2020 o je jaga sajak togo je primary education mangkha ge class 8 jora abo mother tongue bane mani kok bane phurungnani nangnai ni jela samana abo chungoro ma chengnai tripura government thanibo ang koinai ge chini kok borok sanai bosongni joto borok nonu koinai government ni sakau kaisa pressure create khlena bagi je dakti no NEP 2020 o jeta sajak to mani abo aro implement khlena ungthu ingi tambage kai borok jor class 5 class 8 jora je kok borok medium bai je porinai ro borok kok borok bizap poriwi loyung nai ge abonu lo borok medium of instruction change khlai borok english medium phano switch over khlai thangtung bangla medium phano switch over khlai thangtung hindi medium phano switch over khlai thangtung inje class pre primary simi class 8 jora kok borok bizap pori oi je loi ungmani abo thuya sagno bin sago tongi thanai okok sang sabo okay okra sakra once kurung intellectual je tongnai bung thani bang ani koi bung tongnai education through mother tongue abono implement khlai bagi ba jung bele khlai sakma thalai nai okay script ni issue ko tang ani je wansungma abang nor bai share khlaiga aro katal khlai wansung tai kuno dara kari aro wo karbi
rok 1978 ni sing borok silai phele mani tagon saga pressure kalai tongo je Assamese script dorok yasak di Assamese script yasak angke nokno 8 city lo danai chinoro bahainu sao Bangla script yasak di Devanagari yasak di hake 8 city lo danai ke apono chu ma buji thai chuno ok rok chini sago chini bokrok sabada ba buini bosongni borok se daw ke chini borok ke se lo isitra tongo nogni borok bai sajak mane kok no hangke chung asu thok jagia ke kun bosongni borok rok sabai kangke chung abono belek ni yasago daktini yasagi payo abo lo isitra chini basically greater borogaro group ni thuyo buini kok no yasak mani buini tongmuno hamjak mani buini tongraida no yasak mani belen nukjago okay buibe influenced bo ungjaga so okay aro sak ni sinimung no romaina ro na ga sini tongmoro no chungisa mal maslai nai no abo buino nasle di man kogia sagno hamjak di buino ta nasle di sagno tisadi buino suglu nan ta nai di okokse okay tini kok kobang ma sawi peikha paithago haino hai norni joton thani ani koibum khanabo kok borok exam tongo okra sakra guardian norok jotono nongni basabutui je center thangai porikha rene khanani kok borok gana gani thangi tongi di borok no fan di kebe wala shulai nan kono kori chini physical presence o exam center ni gana gani to hakeno that is enough okay tai 7 tarikh kaisa tongo arobo o salobo chini presence ma tong nai guardian rok ni presence okra sakra ni presence aro ma tong nai tamba ke kok sa okay CBC ni jorawo chung 40 to 50% answer papers English script by Shuri Mangkha khali chung kok satokka abo 50% slai taibo 60-70% khlai kang taibo kok satokka ke TBS ni under obo je porikha rok ngui tongo TBS re tutuljak aro bo roman script by suijak answer paper je sukbang nai asono chung i phainai bisigo kok satok nai ke choba ni bagai to choba rina ha ke to akaino da sengtui no hokang ge to choba ongya choba rina bagai lamanu sanam na nago hano bo sanam na nago you have to create the situation also okay abono choba rina thang kang kai bo pre-condition kabang matongo o pre-condition dong no fulfill khlena nago okay this is one of such pre-condition okay tini kabang ma kok saka norok jotono no ang hambaya paro norok paileya haileya jorani bisingo phano ani kok na norok khanaka okay mutune jora jora o ang phayano norok bai korung layano okay ani kok satani deramung kormung tong kai ano nakarti okay nungni suggestion dok tong kai norok si rohdi eba ano phone phano kok sai mano ani phone number norok narige mano 8974102751 okay asuk sawino tini mathagano jatono no hambai tei horka jatono kolumbaika